Ein Wettsportler im Café Admiral. I hob mer an riesigen Olergummi übern Schädel zogen. Der ohrenbetäubende Gästelärm und das Sportreportergekreische aus die Monitore is mer total am Arsch gange. Und dass i chicken und Bier saufen kann, hob i mein Kondomkopf im Goschenbereich an Seeschlitz verpasst mit mein superscharfen Springer. Jetzt starr i durch die hellgraue, durchsichtige Gummihaut und das pumpvolle Wettlokal wirkt auf mich wie ein Riesenaquarium. Weil alle Leut haben jetzt Fischaugen und bewegen sich wie Tintenfisch. Und jeder Aqua-Admiral glotzt mit offenem Maul saudeppert auf die Samsung-Flimmerkisten, wo Pferdl und Hundl um ihr Leben rennen, Runde für Runde den Gnadenschuss entfliehen. Ein stinkfades Schauspiel. I kumm mer vor wie ein Tiefseetaucher, der im Titanic-Wrack ins Norenkastl schaut. Wurscht, mein Schädelgummi ist geräuschdicht, das Bier mundet, die Marlboro schmeckt. Neugierig dreh i mei Ollerbirn in Richtung Barregal und da entdeck i in meinem Blickfeld die bildhübsche Jugo-Kellnerin. Komisch, bis dato hat's mer nie in die Augen geschaut, aber jetzt fixiert's mich wie ein fickriges Seepferdchen. Ihr Lustblick röntgenisiert mein Kondomblutzer. Vielleicht ist es ihr Traumeichelkopf. Vielleicht hätt sie ihn gern in der Bixen. Plötzlich schnappt sich die geiläugige Serviertussi an Wettbürozettel und an Bleistift aus der Admiral-Schreibbox, kritzelt geschwind ein paar Worte auf das kleine weiße Blattl und schiebt mer den Zettel zu, wie an geheimnisvollen Liebesbrief. Da i seit zig Sekunden an potzensteifen hob, les i die Nachricht wissensdurstig wie ein thailändischer Puffbesucher die Fickpreiskarten. Und i les, und meine Froschaugen werden größer und größer, den sexlosen Text: Ich mit dir wetten um 100 Euro, dass meine Bitschka-Loch viel größer sein als deine Präservativkopf. Du wollen wetten? Mein Olerschädel wird zornrot. Ruckzuck zieh i aus meiner Lederjacken an Piccoli und schreib auf die Rückseiten des Zettels die jugodeutschen Blockbuchstabenworte: Liebe Kellnerin, i nix Wettwichser und a nix Footdoktor, aber ich glaub in dir. Deine Bitschka-Loch ist viel größer als meine Kondomkopf. Ich glaube, deine Riesenfoot brauchen Gurarzt von King Kong. Wie ein blutleerer Beamter schieb i der wettgeilen Balkansusi den Zettel zurück, dreh mich lahmärschig am Barhocker um und glotz desinteressiert ins stinkfade Admiral-Aquarium, wo hungrige Geldhai und blade Glücksschweindel die Zeit totschlagen. I werd's a totschlagen. I steck meine Wichsprotzen in die Hosentaschen und spiel Taschenspieler. Aber heut bin i der Mister Inkognito, denn mit einem Olergummi übern Schädel hab i noch nie mein Eiersackl torpediert. Eine Herausforderung sondergleichen. Das wird das totale Geheimabenteuer. Und i trau mich wetten, liebe Hörer, mein Gaggelspiel ist tausendmal spannender als die Pokerpartie zwischen James Bond und Le Chiffre im Casino Royale Film.